So zimene taphunzira kufikira pano ndi chani kapena zimene taona kufikira pano ndi chani. Okay, chinthu chimodzi chimene tachiona chomveka bwino kwambiri nchakuti zinthu zina zimene zinali mbali imodzi ya chilamulo cha Sabata kapena malamulo okhudza Sabata kuti tizitana anthu azita zotani izi simungachite izo mukhoza kutani sikuti ndi zonse zimene zidalembedwa mu Eksodo 20 ayi zina sizidalembedwe komamo zina zotazidziwa zikudziwika pamene tikuona nkhani zina zosiyanasiyana zimene zachuli ndipo machula zimene zozitumaziro kunkachitikezi zina zoti mukawerenga pa Eksodo 20 paja mukhoza kuona ngati zimenezo sizimachitika sizimavomerezeka kuti kuziona kuti zimavomerezeka zina zimene mukhoza kuona zimavomerezeka zikukanidwa ndi zimene tikuona papa mwachitsanzo taona papa kuti atuzo tosayatsa moto pa Eksodo 20 paja panalibepo zimenezozo komanso taonapo zakudya ziphikidwiretu ndiko tchedweratu lachisanu chimodzi kapena Friday zimenezo sadalembe pamene pajapo komanso tamva kuti usatuluka kunja pamene uja palibepo osachita malonda aliwonse pamene pasifana kambidwe ogwira ntchito aphedwe sizidakambidwe zakambidwe ku Eksodo chapter 31 kapena chapter 16 kapena machapter ena machidule so tikuona kuti ino ndi zimene zikuchitika. Okay, so fundo iyi ndiyofunikira bwanji kukambirana kwa nkhani imene tikulankhula ikumbukira kuti zimene ndi ziwiri zimene nazo choyambirira kudziwa chidziwitso chamene okamba nkhani za Baibulo amakambira nkhani zawo nzofunikira kwambiri fatikadziwa zimene zizi zithandizonera kuti tikakumana ndi lemba iliyonse makamaka ndi nkhani imene ukamba pano pa Sabata timvetsetse bwinobwino chifukwa zambiri anthu ambiri timapupuluma kungothamanga maona lemba ila adalemba zakuti apapa inde mukuwerenga bwanji inuyo pamene papa inde adalemba zimenezo koma kodi mwamvetsetsa nkhaniyo mwayidziwa kumene kuchokera ndipo kuti zina zimene niyonse mnazione pamenepa mukuzidziwa ndipo zili ndi kugwirizana kulana kapena kusiyana bwanji zimezi chimene chimene tifuna tilankhule. So zimenezo ndi nkhani zimene tazilankhula chinthu china chimene tifuna tichiwonjezere pa fundo yakhayi yofananirana ndi ganizo lakuti palinso nkhani zina izi taziona ndi nkhani zakuti akukazifotokoza mwina olemba akuzifotokoza komano palinso nkhani zina zimene ino olamula Baibulo aja kamalemba sikuti amakhala akulemba nkhani iyi iwo amakhala akulemba nkhani iyo imene akufuna iyo kwapo malemba nkhani ija iwo mopanda kudziwa mopanda kukhala ncholinga chakuti ifuna tinulule izizi amakhala akatchula nkhani ina ino kudzati kaniso kunali nkhani izozo kodi ndi muchidule Zitsanzo za nkhani zimene zimaulula nkhani zina Mosakonzekera zimene pakali pano ndifuna tizione mothamanga zimene zikuthandiza kuti zikha background yakuyankha funso lathu kuti timvetsetse bwinobwino tikamakambirana pasakhale wina kuti kodi izo zikuti bwanji yayi panopo bolo la Berea timapangayo sitimangochita madulira timafuna zonse tizizakatule tiziwunike kuti munthu akamatifunsa kuti chifukwa chani mumakhulupirira izo chifukwa chani mumanena izozo tikozana kuti ife tinaunguza tinapeza kuti izi zilimotere nde kalani pamenepo pamene tikupitiza kukambitsana ganizo limene lili panopa tangoona limodzi Zitsanzo za nkhani zina zake zimene ino zikuulula nkhani zina zija pamwambi muchichemo limwambi wina akamanena kuti Khoswe wapa tsindwi adakaulula wapa dzala kutanthauza kuti anthu kasula nyumba kapena kusasula nyumba afuna akonzenso denga ndi Khoswe anathawa ene uyo Khoswe uyo basi ukafika akufuna kuwapeza kuti akabisale pa dzala pamene anthu amatako zinthu pokapita wene paja msakatuleni pomakasakatula pali makoso ena ambiri so zimenso zimachitika so Bible nthawi zina zakulemba nkhani aja amakhala kuti akukamba nkhani ina pokamba nkhani ina zakhala pofunikira kuti atchule china chake chimene achitchulacho ife sitimachidziwa kwinako koma mmene achitchula zachenula diso kuti kanezi mkutuonjeza chizi zimatere zidati chimene kutanthauza tiyeni machidalo mosatenga nthawi tione zitsanzo zimene zilipo. So okay, tione zimene zikunenedwa tikawerenga pa Exodus chapter 16 verse 29 ndi 30 tamuona vesi mobweza akuti aliyense azikhala pamene ali pa tsiku lachisanu ndi chiwiri pasapezeke wotuluka. Mukawerenga vesi munthu amene awerenga vesi imeneyi akhoza kuti maona Bible imanena kuti osatuluka muzikhala m'malo osayenda tsiku la Sabata osapanga chani zomveka chifukwa vesi yokunena choncho very clear komano ndizoonadi kuti anthu samatuluka ndife zimene tifuna tifunse mmene mukuti mawerenga lemba limene kuti musatuluke ndizoonadi kuti anthu samatuluka kuti padalibe zina zofotokozera ndi kulankhula mu nthawi imene zimene anthu zimatsogolera khadwe lawo tione kuti akuti musapezeke wotuluka pamene ife tikawerenga pa Machitidwe athu chapter 16 verse 13 tikapeza Ayuda omwe aja olangizidwa ndi Mose omwe aja okhala ndi Mulungu okhala
kukhala ndi Yesu mwache. Akunena kuti pa tsiku la Sabata tinatuluka mu mzindawo. Tinatuluka mu mzindawo kupita ku mtsinje kumene timakayembekezera kukapeza malo opempherera. So ni mudi yani. Mwaduze kuti no pasapezeke otuluka akalisa kale mmalo make koma apa tikupeza kuti amatuluka. Ndamakataniso anthu oti no adawo zitasamatuluka. Aphwanya lamulo tiona kuti sanaphwanya. Uyu ndi Paulo amene anakulimbikitsa kuphunzitsa ndi anthu amene Mulungu amadalira kwatuma akupanga zimene zonse mukuona. So zimene tikunena zoti no Paulo amene amalemba nkhani kapena Luka amene amalemba nkhani kufotokoza zimene chimachitika chidwi chake sidali choti atifotokozere zonena kuti ngakhale pali lamulo lakuti musatuluke tsiku la Sabata sizimatanthauza kuti anthu musamapite ukapemphera. Zimachitika zomatuluka ukapemphera zimene amatanthauza kuti mwina musapite ukatuluka zawambo makapanga zinthu zina zake mwakagwira ntchito business zimene amatanthauza sananene zimene. Cholinga cha Luka sinali amangofuna kufotokoza zimene zinachitika. Kwa Paulo chwa izizi wavumbutsa wapadzala wathu ngonena kuti ife tidamva kuti no la Sabata osamatuluka zimene anatuza nanga koma iye akuti ife tinatuluka zimene ndi umbolo amatuluka anthu amenewo. So chimene titanthauza. Okay, tiyatenge Eksodo chapter 35 jana mkamboja utasayatse moto. Eksodo chapter 35 verse 1 2 3 akuti muzigwira ntchito zanu masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale la Sabata, tsiku lanu lopumula lopatulika kwa Yehova. Aliyense amene adzagwira ntchito iliyonse pa tsiku limene ayenera kuphedwa. Pa tsiku la Sabata musakoleze moto paliponse pamene mukhala. Musakoleze ndizomveka kwambiri. Aliyense amene adzangoyesa zimene ayenera kuphedwa ndipo musakoleze moto. Koma ife tikupeza tikawerenga Yohane chapter 7 verse 21 ka verse 24 akuti Yesu anawo uyu ndi Yesu tsopano. Yesu akulankhula ndi padzudzula afarisi ndi alembi kuchalichi akuluakulu achilamulo aja amene akuluakulu mpingo otsogolera mpingo ma theologians a tsiku limene lolo ndi akuyenera kuti iye anawuza kuti ine ndinachita zodabwitsa chimodzi ndipo inu madabwa. Koma chifukwa chakuti Mose anakulamula kuti muzichita mdulidwe ngakhale kuti sunachokere kwa Mose koma kwa makolo anu, inuyo mumachita mdulidwe mwana wanu tsiku la Sabata. Yalako to game kulankhula kwa Nyamata. Exodo 35 akuti wina akangwerekeza kugwira ntchito iliyonse aphedwe. Asaite koma watupeza kuti amagwira ntchito amakachita mdulidwe la Sabata. Mukapanga jando la Sabata chifukwa chani ndi Mulungu Yesu wakungiranso kwambiri kwa kuchita expose akuti zikadakhala kuti Mulungu ndamene adanena kuti ya ujando mkhozo makapanga la Sabata ndudi mkhozo zinali zomveka koma tu inu simpanga zimene yuti Mulungu adakuwuzani mumatsatira zimene ino sikuliso ndi Mose ndi miyambo ya makolo anu namutenga za makolo anu basi kumatsatira ndi mumaphwanya lamulo la Mulungu ndi mukandinene kono ndi koma nkhani siri yoti zimenezo nkhani ili apa ndi akuti mukuona kuti Yesu akukamba nkhani ina yodzudzulana ndi anthu pazimene akukambitsana aja ife meta mvera kuti pani muja kuti msamali kuchitira ntchito liyonse iwo amagwira ntchito amachita so jando so kutuluka tapeza amatuluka pamene pali lamulo usatuluke akupeze kuti akuchitira jando akuchita mdulidwe pamene Mulungu adati musagwire ntchito iliyonse nditambo nchani komanso kuti mmene Yesu akulankhula mnakwanda ndazo kuti ndi wakuchimwa ayi chiwamdo Mulungu sawachita chiyonse sawakwapula sawalatira sawatemberera ifo akupanga zimene amasiya ndipo so Mulungu pali zina zakamavomera anthu akuzichite kwa Yesu nkhani ngakhale azichite tsiku limenelo so wapatsindwa tuja wamba kutivumbulutsira wapadzala ndikupa mukutsatira mmene mundimene tikambirana pano pa bwalo lathu la Bereya kuzukutula kufunthula kusakasaka ndi kutsatira zimene malemba anena kuti kodi Paulo asira mukamanena zimene mmanenazo ndizoona bwanji ndipo malemba anu akugwizana bwanji ndiziko pa zimene muli nazo. Okay, so tenge Exodo chapter 35 verse 3 akuti pa tsiku la Sabata musakoleze moto paliponse pamene mukhala. Chitsanzo chimenezo chibweraso tipite pa numeri chapter 28 tupeza ja verse 9 ndi 10 akuti pa tsiku la Sabata muzipereka nsembe verse 10 akuti ndi nsembe yopsereza ya pa Sabata iliyonse mmene akuwalangiza kuti tsoneno mmene tumsamayeso ndeti kupeza zimenezo zimene tikulanthauza zonena kuti wapatsindwe akuvumbulutsa wapadzala. Okay, akutuza kuti muzigwira ntchito zanu masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale lopatulika tsiku lanu lopuma lopatulika aliyense amene adzagwira ntchito adzaphedwa. Exodo 35 jalankhula ndikuchita nayo akukamba zimenezozo pamene tikawerenga 2 Mafumu chapter 11 verse 9 tikuona zote ja chetione akuti atsogoleri
olamulira asilikali 100 aja anachita ndi zonse monga analamulira wansembe Yehoyada. Aliyense anatenga anthu ake, iwo amene amakagwira ntchito pa tsiku la Sabata. Amakagwira ntchito tsiku la Sabata. Are you serious? Akakalukulu aliyense kugwira ntchito aphedwe. But here we hear, uyu ndi wansembe wamkulu, wansembe sakadayerekezwa kalo mukachisi ukatumikira muchihema uchokutumikira utapanda zozerezeka. Nkome timayenga mama ngazi jetaka kolomene muja akavira ngezina zake adziwe kuti munthu yemwe mchwa makhozo kantchito mene ndio kapite mmene mujamu kugwitsa ntchito lili lokuphwanya Sabata. Koma Baibulo likuti ngakhale Eksodo point kuti musagwire ntchito iliyonse tikupeza anthu ena ake 100 osati munthu mmodzi akuchokera ku chalichi amakagwira ntchito tsiku la Sabata. So ndi zimenezo wapatsindwi akuvumbulutsa wapadzala tambo kumvetsetsa kuti Eksodo wakungolankhula mwachidule muli zinthu zina zambiri zimene sana zinakhule zimene tinene kuzidze zokhudza Sabata. So tikamalankhula gazi lakuti no tisaphike kapena tiphike tsiku la Sabata tiziganizaso zimenezozo kuti kodi tawerenga chilamulo chonse bwinobwino kapena tanthamanga kupanga zitsimikizo tisanazikutule ndifaka ifa Bereya aso kufuna tengekeni maganizo anthu olalikira ngati Paulo ndi Asira tisadakhazikitse basi kwafusa akatikhutilitsa pamene akhulitse zimene zili panopo pa bwalo la Bereya osamangothamanga kududuluka kutengeka ndi zimene anthu ena maganiza ndi kulankhula ngakhala kachigulu komano chigulu sichipanga chinthu khala choona kapena cholakwika. Choona chimakhala choona chifukwa ndi choona ndi chimene Mulungu watipatsa chiyenda kukhala chimenecho. Yetu tikupanga choncho pano pa Bereya, malo anu amacheza, malo anu ozukutula Baibulo, malo anu amene mukhoza kuadalira kupereka mafunso anu kuti tikambitsane pa nkhani imene. Okay, ndikupa mutsate point imene ulankhula. So mafunso amene wawo kapena kuzindikira kumene kutithandiza kuti yankhe funso imene tali yamba lija. Funso limene ndilovuta limene kuli maskola ndi malabi osiyanasiyana amene akhala akuvutika nazo takati kuzukuta zaka zonsezi tikadalimbana abe nde kana kutero. Okay, so amene tuma from chapter 11 verse 9 tikozonena zambiri ndi zambiri mwina zikozongotengera nthawi koma chidule chimene tilankhula apa tikulankhula kuti Exodo 20 verse 8 ukafika verse 11 wangotuza kochepa koma tikupeza zina zikuonjezereka apatuza usagwire ntchito koma patapeza two mafumu watuza kuti anapita ukagwira ntchito. So apa musagwire ntchito apa kuti amakagwira ntchito pa tsiku la Sabata zimene zipeza. Okay, apa kutuza pa Exodo 16 verse 29 to 30 akuti okay aliyesa zikhala pamalo pamene ali tsiku la chisanu ndi chiwiri koma tapeza onena kuti machitidwe atumwi chapter 16 watifotokoza pa verse 13 kuti tinatuluka pa tsiku la Sabata kupita kukapembedza kumalo opembedza kumtsinje. Anapita kumtsinje tinatuluka. Okay, ndiye akuti pamene pasapezeke otuluka ife akuka kuti tinatuluka. Ndi Exodo chapter 16 verse 23 akuti yanauza kuti izi ndi zimene Yehova akutani pa tsiku la Sabata akuti musakoleze moto paliponse. Exodo 35 verse 3 tikupeza nomeri atuza sija pamene akuti pa tsiku la Sabata musakoleze moto. Pa Exodo 35 verse 3 nomeri watuza kuti pa tsiku la Sabata muzipereka nsembe ndipo iyi ndi nsembe yopsereza osangoti nsembe wamba yayi. So tikuona kuti no pali zinthu zimene Levitico akubwera mbuyo mukudzaonjezera Levitico 6 verse 12 kufika verse 13 akuti moto wa paguwa la nsembe uziyaka nthawi zonse pazikhala moto usatime yayi. Inde moto zikhala ukuyaka paguwa la nsembe nthawi zonse ndipo usamazime yayi. Ndi nthawi zonse makhala anthu makaonjezera moto kupanga zina zonsezo. So mauli onse wa nsembe azionjezera po nkhuni pa moto mure ndi amapita ukatenga nkhuni kuchola kuwaza kaika pamene popo chifukwa nkhuni zina zimafuna zimeziwazi ayina kaika pamene popo. So tikuona zimene tikulankhula pa kuti pali zinthu zina zimene sizikuoneka kuti zilipo ngakhale tikuwerenga Baibulo zilipo pa Exodo 20 komano sizikuoneka zofuna kuti zitsatire tizidziwe. Ndeti kamankha funso lilonse lokhudza zimenezi tiziyamba kuti tazungulira tafufuza taunguza mokwana ndikunena kuti tikumvadi zimene Ambuye akunena apo bi tikhoza kulakwitsa ndi kupanga zinthu zimene sizolondola. Okay, zimene momo ndimene Bereya amachitira. Yohane chapter 7 verse 21 kufika 24 tikumva nkhani imene akulankhula kuti inoyo mumachitandulidwe tinamva kuti kuyakumsa kwechito lonse
taona kale gazo mene tukaka tikubwereza komano sitikubwereza ndingofuna kuti tigogomeze kuti tipaone bwinobwino kuti mukuona zimene Baibulo likuti mukuona mene olemba nkhani za Baibulo amachitira mukuona mene khedwe lake la Baibulo amachitira kuti tidziwe sinkhani yongoti ndawerenga lemba basi ndamva ayi chifukwa monga tidayambira tsiku loyambira lija muja ankafunsa Filipo mdindo wa Ethiopia kuti mukumva zimene mukuwerengazo mneneri akuti ndoja kuti yayi ningamve bwanji zinthu zina zimafuna tuwina mutenge nthawi so okay titengera mu la Sabata Leviticus 23 verse 3 akuti masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito koma lachisanu ndi chiwiri ndi Sabata la kupumula msonkhano wopatulika musamagwira ntchito iliyonse ndilo Sabata la Yehova nyumba zanu zonse pamene Leviticus 23 verse 5 kafika verse 8 akufotokoza kuti chikondwerero cha Pasika chiziyambika madzulo akufotokoza kwina konseko tsiku loyamba muzita msonkhano wopatulika musamagwire verse 7 musamagwire ntchito iliyonse pasi masiku asanu ndi awiri muzipereka nsembe zopsereza kwa Yehova ndipo tsiku lachisanu ndi chiwiri muzikhala ndi msonkhano wopatulika ndipo musamagwire ntchito iliyonse akambatuza ntchito iliyonse pamene popo okay so koma pamene ukutamva kuti musamagwire mene akuna kuti musamagwire ntchito iliyonse chimene chopatsa chidwi pa Leviticus 23 verse 8 ndi chimene akunena kuti akuyimasulira kuti ntchito iliyonse akunenayo akutanthauza kuti ntchito yolemetsa so pali ntchito zina kutanthauza akupereka magazi kuti pali ntchito zina zake zovomerezeka pamene pali ntchito zina zake sizingavomerezeke zivute zitani ndiye mmene akulankhulamo olankhula akutambasula kudzimasulira so Bible limadzimasulira limadzipanga clarify kuti ngati simunamvetsetse don't make a mistake ndizi zimene zikulankhulidwa okay so akutanthauza yana akutanthauza pali ntchito zina zimene mutakugwira pa tsiku la Sabata tinene kuti mbali imene segment iyi tigogomeze ndi kutseka kapena tifike pone tichite summarize ndi gazo lako zimene awerenga so far tikupeza kunena kuti ngakhale chilamulo cha agenda cha Eksodo 20 akuoneka ngati palibe chololeka kuchitika chilungamo chake nchakuti Mulungu anayika zambiri zololeka zovomerezeka zimene zinali zina sizilaite kulembedwa chifukwa amauzidwa anthu olali pakamwa nkungwauza nkumazidziwa nkumazitsatira zina zolembedwa zo zinalembedwa koma zilipo zina sizinalembedwe zimene sizinalembedwe zo zina timazidziwa pamene awo amene analiko anazimva nkhani zochitika zodauzidwazo akumalankhula ndi kumalemba mwina mu nkhani zina ndipo malankhula zimene zimatitata okalitsa pamene zimene zimene lankhula so pali ntchito zina zovomerezeka zimene tikupeza nchani mwa Chidule tinganene kuti kufikira pano tikutumba zotiyani okay tenti pange summarize ndigezo lakuti zimene tatumba nzakuti zinthu zina zambiri zimene zinali mbali modzi ya malamulo okhudza Sabata sizinalembedwe pa Eksodo 20 ndabweza gazo limenelo kuti zinalipo koma zikululidwa kuti zinaliko ndipo zimachitika ndipo zinali mbali modzi ya lamulo lokhudza Sabata potchulidwa mu nkhani zina zimene zikukambidwa ngakhale kuti lamulo la Eksodo kapena so Baibulo lonse mukaliwerenga kwena sinanenepo mkose za nkhanizo yayi so ndi zimene tazitumba tazipeza chinthu china chimene tachipeza tikupeza kunena kuti pali ntchito zina zimene nkololeka kugwira tsiku la Sabata chifukwa yakenso tikupeza ngakhale Yesu atabwera akulankhula pa Matthew 12 verse 9 kapesa verse 12 akuti ndipo iye anachoka pamenepo nalo msunagoge mawo ndipo onani munali munthu wa dzanja lopuwala ndipo anafunsa iye kuti nkuloleka anafunsa iye kuti nkuloleka kodi kuchiritsa tsiku la Sabata kuti ampalamulitse mlandu adamfunsa Farisi amenewo ati nkololeka kuti kuchiritsa tsiku la Sabata ndi Yesu pomayankha anayankha kuti munthu ndani wa inu amene ali nazo nkhosa imodzi ndipo ngati idzagwa mdzenje tsiku la Sabata kuti sadzayigwira ndi kuitulutsa so Yesu akufunsa inuyo mu nkhosa zanu itagwala Sabata mumachita chiyani ndike nakanauti nanga kuposa kwake nkotani munthu ndingati mungapulitse chinyama koposa kutani munthu so aona kuchita zabwino tsiku la Sabata munjire nake akuonesa kuti no chilamulo chili apo kuletsa kuli apo panali zinthu zina zovomeza ndi point imene tikulankhula apa ngakhale Yesu ndimene akupanga endorse akupanga highlight akutsimikiza kugogomeza kuti osangoti chilamulo chimati chonchi komano mudziwenso kuti mwini wako oyika chilamulo si wankhanza oyika chilamulo adayika amadziwa moyo kuposa amene ife timadziwira ndi pali zinthu zina zimene anayika zoti anazifotokozera zilipo okay paka kauti panalibe zimene zozo ndi kuti Yesu mwina sakadavulikanso kulankhula zimene zalankhula akadangono dakulaku inu mnalenga kalira mulo limanena zakati finish komano mena kufunsa kuti chololeka kuchita zabwino kapena choyipa kulankhula kuti pali zinthu zina zake mena kwawo zonena kuti kodi inu mmachita bwanji ndi kuti zimachitika kaleso zimene zozo so
pali ntchito zina zake zimene zovomerezeka kugwirika tsiku la sabata ndi point ekulu tikuphunzira chani kufikira pano pa bwalo la bereya. Okay, zimene tachitapa kuli ngati kuti tatsegula chikhomo cha ku past yathu kukale kumene ife kunalibeko kuti kuli kalero kunali zotani ndi kumene tikuyasuzumira kumbuyo zinthu zimene tikuphunzira nena kuti si zonse zimene zinalankhulidwa zimene zinalembedwa m'Baibulo. Chinthu chimodzi chimene chatuluka mmene kalona matapeza kuti inde zinthu zina zinalembedwa zambiri koma zina sizinalembedwa zinasungidwa orally zinasungidwa mu maganizo mamvetsedwe miyambo maikhalidwe zinalipo zimene Mulungu analauza anthu tazitsalira ndi kuziona zili practice koma mukawerenga nthawi zina mwina simuziona zikufunika kuti tikhale ndi mpata ofatsira kuzitsatira bwinobwino. Tapezanso kuti nkhani zina zimene zidachitika timadziwira kudzera mu ndemanga. Okay, what you would call allusions kapena ntchito omachitachita wina akakuta zina zake za anthu amene analipo mu nthawi imeneyo nthawi ya Bible ija. Okay, nthawi ya Mose ndi amene amadziwa amene zinthu zimachitikira ndiwo amapitiriza tradition awasa kutsatira zimene zimachitikira. Inde tikudziwa kuti in the process pali zina zinabweramo ziyango zoti zimenezo zimayenera kuti tiziyike pamuyezo ndi kuona kuti izakuchitazi koma ndi zimene zitazaulidwa kwinako zikugwirizana bwanji ngati zalowera zina zimadziwika sonkalimere. Koma point ndi imeneyo yakuti pali zinthu zina zambiri zimene zinali in practice zovomerezeka zochitika zimene mwina sizidachitike. Okay, zimene sizidalembedwe. That's what we're talking about. Okay, so Chidule si zonse zokhudza kasungirika sabata zimene zinalembedwa m'Baibulo. Nthawi zina anthu amaona ngati akawerenga Eksodo 20 ndio dawerenga zonse zolembera Eksodo 16. Ayi, tikunena kuti si zonse zimene zinalembedwa, muli zina zambiri zimene sitizidziwa sizinalembedwe komano zinali zovomerezeka kapena mwina zina zimene zimachitika zimene zinali zosaloledwa nkomwe ndi Mulungu. So ndi mbali imene tikulankhula tatsegula khomo la kale lathu lakale kuti kunali zotani kumene kuchokerako. Okay, munjira ina tikunena kuti malangizo ndi malamulo ena okhudza sabata timadziwa kudzera mu ndemanga kapena mu ntchito machitachito za anthu amene analipo mu nthawi yakaleyo kapena amene amadziwa amene zinthu zinali. So zimene tilankhula mu point imene inali yajeno yambirayo koma specifically kukhale kusana kunanga ku nkhani ya sabata. Kuliso zambiri zimene zimachitika zimene no sizinalembedwe koma zinali within anazika ma principle anazika mfundo zikulu zimene zikufuna mukazitsatira ndimoona kuti zikupatsani kuwunikira kuyenera kuchita. Tikupeza chani kulankhula kufikira pano pa bwalo la bereya tikupeza gazo lakuti paliso zinthu zina zambiri mkulankhula kwa mayi kwa Yesu kumadalankhula. Pali zinthu zina zambiri kapena kulankhula kwa Yohane ndi Yohane chapter 1:25 amati pali zinthu zambiri zimene Yesu anachita zikanalembedwa zonsezi ndikukhulupirira kuti dziko lonse lapansi likanaso malo osungira mabuku ake onse amene akadalembedwa. So ndizoona zimene adalankhula Yohane za Yesu ndizoonaso zokhudza sabata ndi zina zambiri zikanakhala lembedwa konse akulaku chetivomerezane panoka zikadakazovuta zitosekera zonse mabuku ake mudzawerenga ene bwezi mfika pato sadawerengedwe komano analemba zokwanira zoti zitithandize monga iye adalankhula Yohane 20 verse yake 30 to 31 akuti Yesu anachita zodabwitsa zambiri pamaso pa ophunzira ake zimene sizinalembedwe ayi m'buku lino koma izi zalembedwa kuti mukhulupirire. Mulungu anaona kuti zimene zili zofunikira mfundo zikulu zothandiza kuti nopogwisa ntchito zimene zikoza kuthandiza kumvetsetsa zina zonsezo ndi zimene zilola kuti zilembedwe atikalikonse oyamba tsunake Mulungu anawuza kuti apanate zikanakazovuta kukhani buku la mtundu ngati amene. So zimene Yohana akulankhula ndiponso zimene tikulankhula pano pa bwalo la bereya kuti mukamawerenga Bible lanu mukamaita chilichonse muzikumbukira chimene tizikumbukira ndipo nkhani imene tikuyankhayi tikamakamba imene tikuyankha zonse zikhale pa background zitithandize kuti pamene tikupita ku malemba aja tikhale ndi mwayi okhala ndi kuwunikidwa kumene koko magalasi amenewo maso athu achenuke aone kumene kufunika kupetika. So tikuyang'ana kale michitidwe imeneyo kaleri likutithandiza kuti tizindikire. Okay, china nchionera kuti kusalembedwa kwa chinthu paliponse m'Bible sizikutanthauza kuti komanso ndipo sumboni kuti chinthucho kudalibe kapena kuti sichimachitika nthawi imeneyo. Chifukwa nthawi zina anthu amafunsa yayi inu mwazitenga kuti apapa sanalembe apapa sanalembe maona zimanalembe apa very good funsa labwino kwambiri maoneka la nzeru koma kuti chinthu sichinalembedwe sizinalibe monganso
kuti chinthu chinalembedwa sizitanthauza kuti chinali chovomerezeka kapena chimadani pamafuna kuti khale ndi zina zambiri zoti zimvetsere. Okay, so singakhala argument imeneyo ndi zimene tazilankhula kufikira pano. Ndifunso lofunikira kuti tifunse mwachindunji kwambiri pamene tikupitiriza ndi programu yathu pano macheza athu pa bwalo lathu la Abereya, ino Abereya nzanga ndi ena ambiri amene akutimvetsera. Ndi ganizo limene tifuna tifunse timonga pali chilichonse chaululidwamo m'Baibulo chokhudza nkhani yophika chakudya tsiku la Sabata, mwatifotokozera bwino lena kuti zinthu zina zimavumbulutsidwa pamene nkhani zina zikuvumbulutsidwa. Pa Eksodo palibe inde komano pomayiringa nkhani zina zake tumapeza zina za mwati umikiradi bwino taonadi zina adi umono kani inde amapita amatuluka eti amakagwira ntchito kodi zimachitika eti zoonadi koma nanga zimenezo ndi nkhani tuzina koma pa nkhani za kudya popeza ndimene tikukambisana pano ya kudya kuphika chakudya tsiku la Sabata pali pena pali ponse pamene no Baibulo atumbulapo kapena pali khoso wina wake wapadenga wa m'Baibulo amene wakatulutsa khoso wapadzala okamba za Sabata kasungidwe ka Sabata zilipo. Nkhani yabwino ndi kuti kuyankha kwathu pano pa bwalo la Abereya ndakuti nkhani imeneyo ilipo ndipo ndi nkhani yabwino imene tinayo. Eksodo chapter 12 verse yaka 16 ukafika verse 18 ndi nkhani imeneyo ikutipatsa kuwala kwina ikutitsegulira diso ikutichenula diso lathu kuti tiunike tikuona kani iziso zimatere chentiwerenge limodzi kaye tisadapite patsogolo. Exodo 12 verse 14 kulekeza pa verse yake 16 tamvesa limene kuwerenga kuti ili ndi tsiku la chikumbutso, tsiku limene limo zidzachita chikondwerero kupembedza Yehova mibado yonse imene ikubwera izidzakumbukira tsiku limeneli ngati lamulo la muyaya ndi kuti pa tsikuli azidzachita chikondwerero cholemekeza Yehova. Kungopereka background akutchula tsiku limene Aisraeli adatulukira mu dziko la Igupto muja adatulutsa usiku uja adayika magazi pa mphuthu za nyumba zawo ndi akwaza tsiku limene lili ndimene akulina napo muzizalikumbukira ndi mmene akupitiriza nkhani imeneyi tamvetserani akwaolangiza akuti kwa masiku asanu ndi awiri muzidzadya buledi opanda yisti. Tsiku loyamba muzichotsa yisti nyumba zanu ngati aliyense adzadya kanthu kalikonse kali ndi yisti kuyambira tsiku loyamba mpaka tsiku lachisanu ndi chiwiri munthu ameneyo adzayenera kuchotsedwa mgulu la Israeli. Ndofuna mumvetsetse pamene ponena kuti munthu amene aphwanye mwambo umenewu ayenera kuphedwa. Penalty yake kufanana ndi jana uza za Sabata ukaphwanya Sabata uyenera kuphedwa asawapasa penalty imeneyo. Okay, pa tsiku loyamba muzichita msonkhano wopatulika ndapa kwazo tsiku loyamba azikhala ndi msonkhano wopatulika. Tsiku loyamba pazikhala msonkhano wopatulika umene ati ndipo winanso zikhala tsiku lachisanu ndi chiwiri. Pa tsiku lachisanu ndi chiwiri msonkhano wina zichika tsiku limenelo ndio apanga utenga ma 6-7 tsiku loyamba lizikhala msonkhano wopatulika pa Chingereza ati holy convocation. Tsiku lopatulika ngati mene la Sabata ndi akuti musagwire ntchito iliyonse masiku onsewa koma ntchito ndi mumvetsere akuti koma ntchito yokonza chakudya yokha. Okay, timvetsere bwino bwino. Msonkhano waziita masiku 7 tsiku loyamba lizikhala tsiku lopatulika zitenga kuti ndi Sabata ndipo munthu akagwira ntchito iliyonse tsiku limene ayenera kuphedwa. Ndiyapo maonena kuti ntchito imene mukhoza kugwira ntchito imene ilolo imene simungaphedwe nayo ndi kuphika chakudya kokha. Mukamakatsekanso tsiku la namba 7 muzipanganso chimodzimodzi lizikhala Sabata musayelekeze kugwira ntchito iliyonse wina akangopezeka muzimupha. Koma chimene mukhoza kupanga chakudya mukhoza kuphika. Kasamveka pamene popo ife tili kuyang'ana zimene ngati Abereya Mulungu akuti Eksodo tusachite chilichonse kusagwira ntchito iliyonse apa akutuza kuti muzisunga tsiku limene zikhala lopatulika koma kuphika chakudya mukhoza kuphika. Chimene chikutamba kutipatsa maganizo kodi imeneyi pa Chingereza mati exception to the rule. Exception to the rule imene imangochitika nthawi ya mwambo umene okha kapena chimene kinchithunzithunzi chotionetsera onena kuti panalinso exception to the rule pa lamulo la Sabata limene Mulungu anayika pokhudza mbali ya chakudya zina zimene koma chakudya sitingankhe moti kapena ayi koma tilamba kuchekutula diso lathu timvetsetsedwe apapa
akutanthauza chani. Then ndifuna ndiso mkhalipendo msachoke kuti kambirane limodzi nkhani imene iti mtsatile ndi of course anthu ali ndi magazi osiyana-siyana zimenezo zonse tizoona msathamange msakhale ndi nkhawa pano sitichita zopupuluma pano ndi bwalo limene timafuna tifatse ndi kudekha nalolemba ndi kulankhula akazitengera zaka tikafunika tisale kuja titibwereso tiyenda kupanga chifukwa ndifa bereya timatengeka ndi ma emotions timafuna fact fundo choonadi chifukwa sitifuna kupusitsidwa ndi zimene anthu amalankhula pongolankhula ngakhale chimene osanachione. Ife tifuna tiwerenge chimene tachiona tiwene chimene tachikhulupirira kuti no chili kupanga sense. So tipitize patsogolo tamva penepo point anena kuti azipanga msonkhano masiku 7. Tsiku loyamba lizikhala lopatulika zitenga kuti ndi Sabata. Asagwire ntchito iliyonse. Akagwira ntchito iliyonse munthu amene aphedwe. Alifananiza lika pa mwezi ofanana ndi tsiku la Sabata la pa wiki. Koma chimene achivomera apapa anena kuti kuphika chakudya kokha kovomerezeka. Okay, tipite patsogolo. Aisraeli amapanga mambo menewu osangolota apo yayi. Amatengera mwezi okhazikika pa chaka, mwezi wake nali wa Abibu. Deuteronomy chapter 16 verse 1 akuti samalirani mwezi wa Abibu kukondolera pa Pasika wa Yehova Mulungu wanu chifukwa cha mwezi wa Abibu usiku iye anakutulutsani mwa Igupto. Nkhani imene tawerenga ija imene tayilankhula kuyambira kuja ndi ya Eksodo 12 ndiyo kawakhayi imene akuifotokoza apa akupereka ma details tsopano datu zoti unali wa mwezi wa Abibu anatuluka nthawi ya usiku ndi aziyamba ndi akupereka ma particulars akuti mambo mmene wadziyamba Aisraeli aziyamba pa tsiku limene adanyamuka ananyamuka kuchoka ku Babelasi pa tsiku la 15 la mwezi woyamba itangotha Pasika ndi mwezi umenewu ndi tsiku limene akwazo kuti no azikayambiranso phwando lawo pa verse yake ya Leviticus 23 verse 6 kufika verse 8 akuti ndipo tsiku la 15 la mwezi omwewo. Okay, tsiku la 15 la mwezi omwewo ndi tsiku la chikondwerero cha buledi osafufumitsa. Okay, so nditaona Deuteronomy watuza anatuluka tsiku ilo numero onjezera numero 33 verse 34 watuza kuti tsiku lake ndi pa 15 la mwezi uja natuza ndi mwezi wa Abibu umene masiku anamati April March kapena April. Okay, ndakuti ndipo tsiku limene ndi tsiku layambira mwezi chikondi. So chisangalo chimene chiyazipanga masiku 7 koma chimayamba pa tsiku lokhazikika chili ndi birthday yake tinganene choncho. Ambira inu muli ndi Joseph Mhaliyesi ali ndi birthday yake ndi birthday nabadwa pa 6 June era nabadwa pa November 5 whatever tsiku lose munabadwa tsiku limene munabadwa inu limakhala lomangika ndi date ya mwezi umenewo. Komano date iliyonse tsiku lilonse la moyo uno limadutsa museko ya wiki kutanthauza kuti no ngati munabadwa pa Monday pa 15 mwina badali pa Monday chaka china mudzadabwa kuti sikhala Monday idzakhala Tuesday tsiku ina idzakhala kapena Friday komano date yanu sisintha ikhala be tsiku lomwelo nchimene chikuitika apa. So muone pa Eksodo 12 verse 15 kuleka verse 16 akuti kwa masiku asanu kuyambira verse 15 akuti kwa masiku asanu ndi awiri muzidya buledi opanda yeast. Tsiku loyamba muzichotsa yeast mnyumba zanu ngati aliyense adzadya kanthu kalikonse. Nkhani yomwe tawerengeja tsiku ndikuyambira tsiku loyamba ukapaka tsiku lachisanu ndi chiwiri munthu ameneyo adzayenda kuchotsedwa mgulaiza akadachotsedwa akutanthauza kuti aphedwe safunikanso uchita cholakwika. So you can see violation yake is death penalty. Mukaphwanya Sabata lija tawerenga pa Eksodo 31 watuza kuti no mukaphwanya Sabata imene ijayo penalty yake ndi kuphedwa is the same ndi chimodzimodzi imene akulankhula pakwapanga treat mofana apa mwachidule. Okay, verse 16 akuti pa tsiku loyamba muziita msonkhano wopatulika ndipo winanso uzikhala pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Musamagwire ntchito masiku onsewa koma ntchito yokonza chakudya ndi zimene lankhula panopa pa Berea tikuona panopa kuti koma nkhani yophika chakudya imeneyo isinkhani pa tsiku limenelo mukuvomerezedwa it's an exception to the rule. Zina zonse ayi koma kuphika chakudya choti mudye aliyense adye zimene muzichita. Okay, chapter pa verse 17b kufika pa verse 19 akuti tsono muzidzasunga tsiku limeneli pa mibado yanu yonse. So nkhani isiyo ngokha temporary koma ndi ya nthawi yonse. Okay, ngati lamulo lamuyaya muzidzadya buledi ofufumitsa kuyambira madzulo a tsiku la mwezi wa 14 la mwezi woyamba mpaka madzulo a tsiku la 21 mwezi omwewo.
pa masiku asanu ndi awiri onsewo nyumba mwanu musadzapezeke chofufumitsa buledi, chifukwa wina aliyense akadzadya chakudya chofufumitsa adzachotsedwa pa mtundu wa Israeli, mlendo ngakhale wombadwa yomwe. It was a serious thing. So tikuona kuti pali seriousness. Ndikuwerenga lemba limene kuchokera m'buku loyera the Catholic edition imene ndachita koti apapa. Komano Numbers 28 verse 17 tamvetsera ndipo tatsatira ija pa tsiku la 14 mwezi woyamba muzichita Pasika, tikubwereza gazo lija. Koma ndifuna pa verse 18 kuti pa tsiku loyamba muzichita msonkhano wopatulika, holy convocation. Tsiku limene likhala holy convocation. So akapanga zimenezo ndati musamagwire ntchito iliyonse. Akubwereza gazo lija, koma muzipereka kwa Yehova nsembe yotentha pa moto, nsembe yopsereza ya ana ang'ombe amuna awiri, nkhosa yayimuna imodzi ndi ana asanu ndi awiri amuna a chaka chimodzi, onsewo opanda chilema. Ngati mwakumbukira muchite makambana mbuyo tinakhudzanso gazo lakuti mwina ena kuti anangasi zimenezo zinazo akunena kuti la Sabata muziphika chakudya chakuguwa la nsembe chanchani tinatafeta ziyonje. Ndiye ndinadzana kuti kapena mwina ena kuona ngazimenezo sizokuza, koma apapa ayibwerezaso msembeja komanso anena chakudya choti anthu adye tsiku limenelo pa lemba ina msonkhano wake ndomwe umweyo, msonkhano umene awupanga zonsezo. Okay, so tikuona kuti pali exception to the rule, kapena kuti pali lamulo la tingati chani. Okay, kuti chinthu choneyo mukunena kuti izi zichitike chonchi koma ichokha chisachitike nawo. Chingereza mata exception to the rule. Chichewa nchovutilako. Tinganoti no lamulo la mphatula. Kuti machipatula chinthu. So kwa ine machicha lamulo la mphatula. Pano pabalo la berea timachicha lamulo la mphatula. So lamulo la mphatula ilili kapena la chiketu kuti chinthu muchiketulana kamasera timati chipako kwatu. Masera jendamati ine chiketu kutana zori sandikhudze. Yeah, so lamulo la chiketu kapena lamulo la mphatula tikuliona kuti akunena kuti izi siziloleka koma ichi chikutha kuloleka. So fusatinala kuti zimene taziona kwina kuja zoti pakuunika kwina kuonjezera kukupezeka malemba ena, kodi pali kuunika kwina kuti kukupeza pa nkhani ya chakudya koma mogwiza ndi la Sabata kuyankha kwathu kuti takupeza mu Eksodo, takupeza mu Numbers, takupeza mu Deuteronomy, takupeza mu Levitico. Akufotokoza makamaka akumangirira pa mwambo ochita mwambo wa Pasika umene umakumbukira kutuluka kwa Igupto kumatuluka. Okay, Numbers 28 verse 16 kufika verse 25 tinawerenga kale lemba limene kumapetoko akunena kuti musagwire ntchito iliyonse, ndiye nkhani ilipo. Pamene Levitico 23 verse 4 kufika verse 8 namona mbali ina ija sanchitolenga nthawi akuonjeza kuti musamagwire ntchito yolemetsa masiku amene akulankhulawo zimene tinazilankhula kale pa Eksodo 12 verse 14 kufika verse 17 ndi pamene akulankhula kunena kuti mukoma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye. Ngati mwaona zimene zimene tikutapa ndifuna kuti muatenge maveso saja kapena nkhani zonse muzike pamodzi kuti muone ubale wake. Atifotokozera mu Numbers 28 kuti musamagwire ntchito iliyonse, koma mwina kuti mkamati ntchito iliyonse ndakudza kumbuka pali ntchito akudza kumbuka pali zina zimavomerezedwa, ndakudza fotokoza kuti musamagwire ntchito yolemetsa. Akutanthauza yolemetsa akutanthauza musagwire ntchito zina zopepuka mukuzogwira mukulankhula kwa Mulungu, mukulangiza kwa Mose. Eksodo 12 akutionjezera gazo lotipatsa maganizo kuti ife tiganize kuti no mukategore mugulu la ntchito zimene akuzitenga kuti zosalemetsa zovomerezeka akuyika mu nkhani ya kuphika chakudya ndakuti koma ntchito yokonza chakudya. So zimene tikupeza ndizi ntchito iliyonse ikutanthauza ntchito yolemetsa komanso ikutanthauza kuti no ikuphatikizapo ntchito yophika. Zichatazoona kale zija kuti Baibulo likutambasula, likuwunikira, likugadabuza, likupanga kale zimene tikupanga ife pano pa bwalo la berea kusakatula ndi kumaso tikapena mwina pena pange sipapimbika situpamvetsa bwinobwino chifukwa cha mawu amene anasankhidwa kugwiritsidwa ntchito ndi pamveke bwinobwino. So exception to the rule, yes, tikuona kuti pali lamulo la chiketu, lamulo la mphatula ku nkhani ya chakudya. So pa lamulo la Sabata pali lamulo la mphatula kukhudza kuzakudya, musagwire ntchito iliyonse zosalekeza mwena kuphedwa. Yes, koma chakudya
mukhoza kukonza, mukhoza kuphika. Zimenezo zimene zikuoneka kuti zikumveka kuchokera kusimene takuziwerenga kufikira pano pa bwalo la Bereya. Tikuthokoza kwambiri kwa inu amene mukufikira kumene mwina simunakhale nafe koyambirira tikuyankha funso limene ambiri amafunsa Ayuda ngakhale Adventist ndi anthu ena ambiri amene amakhulupirira za Sabata la Baibulo. Makamakapo nkhani yakuti kuti tikhoza kuphika chakudya tsiku la Sabata kapena tingathe kudya zakudya zimene zaphikidwa tsiku la Sabata. Baibulo imati chani? Makamaka chifukwa kuti pali malemba ena amene mukamawerenga anthu akamawerenga amamveka ngati kuti savomereza ndipo salola mkomwe gazo lakuti munthu akhoza kulankhula chakudya. Okay, so tibweze zimene talankhula. Mwambo umene tamumva uja anena kuti ndi mwambo umene umachitika mwezi wa Abibu. Abibu tinganena kuti mwezi wa April masiku amonga na fotokozera. Deuteronomy 16 verse 1 wadi fotokoza so zimene imachitika ndi zizi ndifuna titsatire bwinobwino. Mwambo atu umatsata the calendar days. Madate apa kalendala monga ndapeka Zitsanzo unabadwa 6 June. Sungasinthe chifukwa kuti wapita chaka china udzabadwa 7 June. Umabadwa 6 June omweyo. Chimene chimanka chisintha kumano masiku apa wiki amakhala 7 omweyo. Pachaka pamakhala miyezi 12, pa wiki pamakhala miyezi masiku 7. So zimenezo ziwiri ndi mwambo amauza apange masiku 7. Kutanthauza kuti amamaliza tsiku lilonse la Mulungu amakhala ikafika mwezi umene uwu amakhala nthawi imeneyo akupanga mwambo umenewu. Ndifuna tione chitsanzo tingoyerekeza tinoti ndi masiku 7 pa wiki monga mmene tikudziwira. Masiku aja mukamatenga amakhala ngati seko oti mukaona tikamba Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday timabiraso ili ngati seko ili ngati kazungulire. Ndi masiku amene so azipanga phwando anazo kuti akhale 7. Ndi kuti aziyamba pa 15, 16, 17, 18 atuzo kuti azikamaliza pa 21. So ndi amba pa 15 akamaliza pa 21 tili limodzi pamenepo. So masiku amene aso ali ngati seko chifukwa alipo 7 ndi kuti tili masiku 7 komanso apa Mulungu ameneyo nthawi yoti awazipanga mwambo wawo azichita masiku 7. Okay, ndeko matuze chinthu chinanena kuti tsiku loyambirira limene aziyamba la pa 15 akamayamba azilitenga kuti ndilo patulika holiday, tsiku loyera holy convocation zikati chimsonkhano ngati mene awembera Sabata ndi tsiku limene auza kuti asagwire ntchito iliyonse yayi akangoyerekeza munthu aphedwe. Koma Eksodo 12 verse 14 leza waduza kuti koma pali mphatula, the exception to the rule. Lamulo lachikhethu lakauriya akuti musagwire ntchito iliyonse masiku amenewa koma akunati koma ntchito yakukonza chakudya chokha imene muyigwire. So chimene achivomera pamenepo ndi kuphika chakudya. Ndi tsiku imene anthu apumula koma ndakuti akamakatsekanso tsiku lotsekaso nalonso apanga chimodzimodzi asagwire ntchito iliyonse koma chakudya chokhacho ndi akhoza kuphika. Ndi chakudya chokha kuphika chakudya chimene chavomerezeka. So tikuona kuti mmene akupanga zonchimu lamulo limeneli ndi lokhazikika Levitiko atuza kale ndi msiku lopambana. Nthawi yokhayokhayo tili ndi Eksodo amene tamuona kale akunena kuti usagwire ntchito iliyonse papa. Ndi gazolero mwatsona zinthu zikombana zikutani. Okay, tikomanso tikudziwa kuti Eksodo 31 verse 14 lekeza verse 15 alipobe kuti musagwire ntchito masiku asanu ndi limodzi ndipo tsiku lopatulika aliyense amene adzagwira ntchito tsiku limene adzaphedwa. Lamulo limene liliponso koma Mulungu zonse akudziwa ngakhale akudziwa kuti lamulo limene lilipo mwini wake wapereka mwini wakeyo osati Mose kufuna iye kapena anthu miyambo koma Mulunguyo oyika lamuloyo ndakuti koma ine ndikuti ngati mupezeke mukugwira ntchito iliyonse muphedwa koma chakudya. Okay, so chentonezi ndekuti masiku aja ndi 7 ndi seko nawonso ndekuti ndi seko pa seko zake ndi seko ya masiku a wiki pa Mulungu Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, mpaka Friday, Saturday. Ndi masiku amene akuyamba pa 15. Ndezo chitika ndi antenti tenge chitsanzo kuti mwambo umene uyamba lero pa 15 yathu yachitika kuti ndi pa Monday. Ndi amati tsiku imene likhale lopatulika. Ndi mwambo umene uyenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ndi tuzatha umenewo Sunday. Okay, nangaso pa Monday.
Ndio za Sunday ndio Sunday kama zata tsiku limene lidzakhala kuti lopatulika akhalinso ndi holy convocation chaka chimene chocho ukhale opatulika tsiku limene munthu akangoyerekeza kugwira ntchito ameneyo atha amene aphedwa aponyedwe miyala wachimwira Mulungu kwambiri koma akampeza kuphika chakudya ndi kuti nosamupha yayi chifukwa chakuti ndi chovomerezeka maona zimene zachitika so koma akaita ntchito yonse aphedwa sizimatanthauza kuti ndi lisapita la Sabata Saturday la Sabata la masiku onse anaendera nali nalo alisunga limenelo saliphwanya chifukwa mukoba limene ndilo makhanga ali masabata atatu masiku atatu opumula opatulika koma lamulo lake nali limodzi lakuti musagwire ntchito masiku onsewa koma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye izi zimene muzizichita okay tezo tsiku lino lake mambo pene uja ukayamba tezo lino okay uyambe Friday tengo Friday ndi pa 15 yakagwa pa Friday ndio tikhala Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday ndio pamene ukathele pamenepa ukadzafika pamene baso tumeza kali lopatulika tsiku lino la Sabata ja aliponya miyala la Sabata ya malisunga likabela Sabata so lamulo limeenda jo tsiku lina chimombo kuchokamba ukamba mwina Wednesday okay wayamba Wednesday ndio udzapita Thursday Friday Saturday Sunday chimodzimodzi udzafika Tuesday ukutana lonse tsimelero izakhala opatulika so Tuesday ulero wagwa pamenepo lamulo lake ndilo mwelija asagwire ntchito iliyonse akangopezeka kugwira ntchito iliyonse aphedwa koma chakudya so mukhoza kuona kuti zimene zizi tsiku lake la Sabata lijalo alisungaso so tsiku lina mambo menewu ukayambika Tuesday monga tankula mucha okay wapanga Wednesday Thursday Friday Saturday ukafika Monday ukazati pamenepo chimodzimodzi tikozopanga ma exercise osiyana siyana koma ndofuna muone tsiku lina lake mambo menewu 15 April idzafika tsiku la Sunday ndiladzamba mambo menewu Sunday limene lili dzakhala opatulika ndipo munthu akadzangoyerekeza kugwira ntchito zaphedwa koma akadzaphika chakudya saphedwa yayi ndi ayamba pamene pene itika Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ndi mambo pene udzatha Saturday limene ndi tsiku la Sabata now chichitike ndi ya molingana ndi Eksodo 12 tsiku limene analera kukhala lopatulika koma ndi lopatulika kali la Sabata zakumanizana so kulinga kuti tsiku la Sabata yakumana Sabata zake ndi chifukwa mukawerenga malemba akulankhula kuti imene iyi ndi Sabata ya masabata it was like a double Sabbath ndi Sabata yachikhalire ndi Sabata la mambo lamulo limene lilipo loyambirira la Eksodo 20 lakuti usagwire ntchito iliyonse koma mambo kuti usagwire ntchito iliyonse kupatula chakudya fonso nkomani ndi zimachitika bwanji kodi kapena mauzo kuti chifukwa kumana la Sabata musapange zimenezo koma zikuona kuti ayi Mulungu lamulo lake nalo mwero tsiku limene lopatulika musachite chilichonse koma chakudya ndicho okay so zimachita kuti zibayane pandoti pakumanizana zinthu ziwiri kuli ngati crash aombana malamulo mona labwera lamulo la Eksodo 20 lipamenepo ndi pali lamulo la Eksodo 12 verse 14 kufemepo akuti koma zakudya kuphika kokamphike ndenirani mambo uli mtanthauzo lake kudyako ndi mbali imodzi ya tanthauzo ndi tsopano lero akapanda kudya ndi waphwanya mambochi ndi Mulungu anawuza kuti ndachita bwanji ndefunsa mene so it's like magalimoto aombana so malamulo aombana there's a crash achita bwanji tili ndi chilichonse chimene chimawunikira anthu anything to regulate zikaita chonchi okay marabi ndi anthu ambiri achiyuda amene akuphunzira za Tora majani zolemba zokhudzana ndi zimene adalandira kwa Mose kapena makolo awo apostate maskolazo ena ambiri achikhristu osiyana ali kupereka maganizo osiyana chimene chikubalalitsa anthu kwambiri mgezo Exodus chapter 20 verse 8 of verse 11 ndira muloti munthu angali zingatheke zoona ndi tsiku limene loko ndi ambiri amene akugaza ndi magazi amene makayuda amene amakhulupirira kwambiri sizingachitike zimenezozo ndi ali ndi kufotokozera kumene amayenda kuti malamulo awo akagumana chonchi mena amachitira nchakuti amatenga lamulo limene lili very strict ndamati the higher law limene ndimene maina kuchita kugwira ntchito tsimenelo limene lili less strict limene lili losakhwima kwambiri limene lili lochepera kuti mphamvu lo limene mwina lilongo khala ka temporary lo ndio linena kukhala pansi lisagwire ntchito munjira imene iyi ndira kutanthauza Exodo 20 ndi higher law chifukwa tino ndi Exodo 20 akuza za chilengedwe sabata loyera lopatulika chili chose very strict and in one of the 10 commandments ndi limodzi la malamulo khumi ndi mungaphwanya malamulo khumi
zosatheka ndipo biro china chonse chilephereke koma lamulo 10 simungaphwanye malamulo chifukwa chepetsa limene iwe ndikuphwanya ndi gazo limenelo ayuda marabi ambiri masikola ambiri amene akuphunzira ganizo limene akulimbana ndi nkhani imeneyi amaganiza kuti zikachitika chonchi tsiku limenelo ndekuti no ana Israeli samaloledwa kuphika amaphikirato ndekuti Friday kuti tsiku limeneli asakaphwanyira Sabata magazo ndedu chimene chimachitika Eksodo wawina pamene Eksodo 20 wawina pamene Eksodo 12 waluza pamene pakakhale basi maganizo oyambirira koma tikamakhala mchikhalidwe cha chilamulo mene malamulo amayendera pali lamulo limene ino anzathu azachilamulo the legal fraternity amanena kuti the lex posterior derogat priori ndi mawu achilatini amangotantha zonena kuti the latter expression of intent overrides the area one. Titenge chitsanzo chenena kuti ku Malawi ku America kuti kuli lamulo limene ino adayika ndi lamulo lokhazikika 2015 ndi pakupita zaka zingapo lero mu 2026 nyumba ya malamulo yakhazikitsa lamulo limeneno lili in conflict lili kulimbana ndi lamulo yambirira limene nalipo kumbali imene iwo afuna kuti ichitike ndi alivomereza lamulo limene lili lamulo ilili kapena principle imene ya lex posterior derogati priori ikutanthauza nena kuti lamulo limene ligwira ntchito ndi ilili limene labwera tsopanoli ndi kuti lakaledi limakhala lochepera mphamvu chifukwa pabwera ilili mmene mabwera ilili linali ndi zolinga limadziwa kale kuti pali lamulo ilili maganizo amenewo ndi maganizo amene masikola ena ali nawo ndipo ndi maganizo amene tikuwaonanso m'Baibulo amene notifuna kuti atsatire ndipo titsate musachoke nkhani musayidumphire ngati mukhala kale matopa imitsani mudzaonerere tsiku limene mungathokonerera koma mumvetsere bwinobwino musachokere pa njira so gazo limenelo ndimene tilitsatire kuti tione kuti ndiloona motani zikachitika chonchi chimachitika ife kuyankha kwathu pano pabwalo la Berea tikunoti ayi mmene tikusakatulira ndi kuyang'ana tikupeza kuti lamulo limene magwira ntchito ndi the lex posterior derogat priori kunena kuti mulungu apereka exception to the rule ndi exception to the rule imene inachitika chifukwa ndi mulungu mmene amapereka zimenezo nkuti atadzoka laika kale lamulo la Sabata amadziwa bwinobwino kwambiri kuposa wina aliyense kwa mwini wake wapereka chimenecho amadziwa kuti seko iyi zipanga chonchi izikhola komanso pambali pa chimenecho chimene chikhoza mwina tikhozona ayi imene ndi speculative tikungoganiza zimene mwina tibena zomboni ife tifuna tibweretsa umboni mukhale pompo pano pabwalo la Berea pamene tizukutole titenge umboni umene ife tingathe kupeza m'Baibulo kutsimikiza kuti zimene zinali choncho chotero mukhale bwino so funso lakuti was this an exception to the rule ife tikukayikira kuti imene mwina sinali exception to the rule koma imene ndiye linali lamulo principle lamulo loyendetsa lamulo la Sabata kuti zimene zikutipatsa mchiwaliwali a reflection ya mmene mulungu amalankhulira mmene akuti kupatula chakudya chokha sikuti wangolankhula pa nthawi yokha ndi zimene adalangiza kukhudza Sabata lonse lamulo lake chifukwa ndi chani khalani pompo kuti no timvetsere limodzi